Helwesta gelî bisilmana sebebekî dî ji wan sebeba yê ku dibîte sebebê talaqdana jin û zalama û jêk ve bin ew e ku ev kesê te ev mala he maleka ne ya dîndar bîtin. Berdewam vê mala he de guneh bêne encamdan dengê musîqê û daweta û strana yê bilind bîtin hemî gava şîna Qur'anê pêken malek bîtin hemî gava ya xebsa û xeber û axiftinê ne can bîtin şîna zikê Rabbil Alemînê û Qur'an xwendinê şeytan hej van malê te diketin. Şeytan hej van malê te diketin û dê van malê te îstîxlal ketin û heve jî muhîma şeytaniye. Sekene Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çawa bû me behsê muhîma şeytanî diketin û çawa hindek avrê diketin da jin û mêra jêk cida kin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem İnne iblise yada'u arşuhu alel mai. Arş û text û cihê rîniştina iblîsî şeytanê mezin yê li ser avê, yê li ser behrê. ثم يبعث سراياه فأدناهم منزلة أعظمهم فتنة. Vêca ev şeytanê he iblîs dê destekê xwe virê ketine nav mirova û da xelkekî ser da ben û yê ji hemiya def iblîsî xweşdivîtir ew e yê ji fitnek û xirabiyeka ji hemiya masrê edî da belav diketin. يجيء أحدهم فيقول فعلت كذا وكذا فيقول ما صنعت شيئا. دهين جماعة جماعة هر دستكت وي دار دستكت إبليسي شياطين دهين دي بيجني من فلان گناه یا فلان کسی ده کر من فلان خراب یا بلاف کرد عادی دا من هو کریه. شیطان دي بيجتي ولا تچنه کریه. حتى بيجيتن پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي كيتن قال ثم يجيء أحدهم أحدهم فيقول ديك جوانا هيتو دي بيجيتن ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. مبلا خوش فلان کسی و نکر حتی من ناو بین وی و جنکاوی تیک دای و من جیک جدا کرین اف جنو میرتها فيدنه منه ويقول نعم أنت. إبليس دي الخوني زيكتن دي بيجتت ولا دف من تو نعمت خدای کد بيجنم كردي تو نعمتي تو يجهميا باشتري تو أو يجهميا منزلتتا پتر دف شيطاني دي بيجتفي أجنها في شياطينها أو يكون بين دو جن و جيك فكري هذا مهم شيطانية قالي بسلمانه چونکی زانیتن اگر اف جنو میرت هجیک و بون دیمایی که اف جنکا ها کاد شیکت و یا نه اف ظلامه ها کاد جره کاد جنکه کاد اینته و یا نه اف عیاله ها دید بر آف داچن و بشکل که درستایی سر سوز و عاطفه دای کو بابا نه نه پرورده کردن دی اف خیزانه ها تک چیتن. اف جی مگون مهم شیطانی وکی پیغمبری صلی الله علیه و سلم بمارون کری. و جه هر مالکا ذکر رب العالمین تیرا نبیتن سر دستور و برنامه اسلام بریوه نچیتن شیاطین یتوید مال داد مشنه و ده همی گوا مشاکل و شقاق دید نوی مال ده هبیتن. حتی دیماهی که سد کشیته جک جدابینه و طلاق دانه. هەڵبەسە سەبەبێکی دیش سەبەبی تەلاقدانی ئەوە کو gelek غیرە ژن و mêra beramberêk do ya zêde bîtin. Yani wekî em bêjin dilxelet bin gelêk û du. Dibînîtin jinka wî çi tiştê xelel def nîne hema ji dev Xwedê şikê kete dilê xwe da dibêjtin jinka min xiyanetê li min diketin ya piş min re gel êkî dît axivîtin yan her wesa jinik dêkete dilê xwe ku zalimê wextê derdkevîtin çîtin gel jinkê alemê axivîtin yan mobaylê yê gel jina jinkeka dî û kiçeka dît axivîtin ez ya îhmal kirî ev hemî şikin ji qesa dêkete dilê xwe û dil dî van şika çîtin edna tiştek bînîtin dil dî vê şika he tefsîr ketin bo xwe û dibêjîtin دیار ظلام من یه خیانت المت کتن آن ظلام دبیشتن جن من خیانت المت کتن و دیماهی که دی سد کشیته طلاق دانه. اوه هج یا خلطه. وقت انسان چل دف جن که خو نبینیتن یه خلط مجرد در کفتنک بید بو مالا مروفه که خو یان جی در کفتنک شرعی بیتن چگونه حال دف نبینیتن ناچه بیتن انسان شکیب که دل خو همی گوایی بشک و گمان بید برانبر خیزان خو. او وصا جنک جی وصل برانبر ظلامی ناچه بیتن جدف خود چه شکاب کیت دل خو. اگر چه تشتکی حقیقی ندید بیتن جوی ظلمه کو بله فعلا یت پشلا خیانت کتن. یان جی جنک یا خیانت کتن. اول ها اف جنو میلتت به شکی نکنه دل خو اگر دیماهی کوان چیت سر بردانه و جک جدا بینه. هل وصل گلی بسلمانه سبب کلیش سبب یت طلاق اوکو اختلاف مالی نو بین وان دا چید بیتن. او کو سلام مال دنیای سلام مالی دی بیتا سبب هندی کو اف دو جنو میرت هجک جدا بن. یا اف کسی ها هندی فقیره فقیری پیچ نابیتن هن مصرف الخزانه خوب کتن خزانه وی تحمل ناکتن هل دی تشتا طلب کتن حتی دیمایی که ست کشته طلاق دانه. Yan jî ev kesê he hindiyê bexîl e, maliyê hey bes derheqê mal û eyalêt xwe de serif naketin, eva he jî dê bîte sebebê meşakila û dê dîmahîkê serkêşîte telaqdanê. Rebbil Alemîn bêjtin liyunfiq zû sa'atin min sa'atih Ew ê destê wî yê berfireh bîtin bila ji wê berfirehiyê ser mal û eyalêt xwe bi mezê xîtin bila xemsariyê neketin û bexîliyê neketin. Û herwesa wemen qedere aleyhi rizquhu felyunfiq mimma atahu Allah Her kesekî Rebbil Alemîn jî jî Rebbil Alemînî rizqê wî berteng kirî, feqîr kirî bila li dîf pêçê bîna xwe li ser mal û eyalêt xwe bi mezê xîtin. La yukellifullahu nefsen illa ma ataha Rebbil Alemîn feqîrî nagirîtin eger pêşê nebîtin ser mala xwe gelek tişta kirîtin û ser mala xwe malê bi nifiqînîtin. Eger hind pare nebîtin wekî mirovekî zengîn ka çawa hemî tişta bo mala xwe dikirîtin evê feqîr jî rabîtin van tişta bikirîtin pêşê nabîtin. Ev pêşê nebîna he gelek cara ser dikêşte babetê telaqdanê û jin û mêr pêk nakin. Sebrê nakêşin, dê bîte sebebê hindê ev jin û mêrê tejêk cida bibin. Rebbil Alemînî dîmahîka ayetê got, Seyec'alullahu ba'de usrîn yusra. Rebbil Alemîn piştî nexweşiya û piştî tangaviya xweşiya tînîtin. Bila ev jinka ha sebrê bikêşîtin ser zelamê xwe eger yê feqîr bîtin, Rebbil Alemîn dê wextekêtin ber destê zelamê wê dê fireh ketin û ev zelamê he eger bexîl yê neketin û yê ji Xwedê tirs bîtin dê ser mal û eyalê xwe vî parê he mezê xîtin. Û Rebbil Alemîn vê meşakilê te nav wan de nahêlîtin û talaq rê nadetin.